Ai vida mano. Esquece mano. Esquece mano. Salve, salve família Clesmar Punga MC, eu sou o colega hoje no Sem Fala, novo tema ali, um breve live, um breve vídeo. Nhos fika ligadu pamodi kel-li sta ben ben txeu novidadi i txeu ki pâpia. Pamodi kel situason li, N ka sabe kuse ki sta ta pasa, dja bira más pesoal ô kuse ki sta ta pasa rialmenti, até entri Hélio Batalha ku MC Trego Trego. Até kuza, Hélio Batalha ku MC Prego Prego i N ka sabe kuzê ki sta ta pasa entri kel dos manu li, mas algun kuza é muitu sériu, ma muitu sériu, muitu sériu. Ma rapaz, mi N pensaba ma tudu kuza dja sta na pas, bu ntende? Mi N pensaba ma rapaz dja sta tudu entri família, bu ntende? Ma rapaz dja sta na pas, ma dja es rezolve ses pendênsias di pasadu. Mas rapaz ka rezolve ses pendênsia di pasadu inda nau. Rapaz kaba di kontra oji protagoniza un momentu di altas tenson memu até. Si bu ta odja ma MC Prego ku Prego ku Hélio Batalha inda mes ten txeu rixa. Ma é ka so entri múzika ki es ka ta fila ku kunpanheru, es ten algun algu ki es ka ta fila ku kunpanheru, kel é sertu. Ô rapaz, nha diskulpa-m li si si, ma mi N ten ki da nha opinion, ba ta ntende un kuza. Ami N ta kridita ma é ka so múzika ki nhos sta xatiadu ku kunpanheru. I tanbe tudu nhos fãs dja fika en alerta. Rapaz senpri ki konta ta briga, senpri ki konta ta briga, mo dos kunbos, algun kusa é otu. Nu fala sériu, ken ki ta odja di sin sin ta fla klaru, o rapaz senpri ki konta sta ta briga, senpri ki konta sta ta briga, mora dos kunbos, dja é konplikadu. Si sin dja nu ten ki ta sorti nos opinion. Imajina, Hélio Batalha ku Prego Prego, dos artista, dos talentu. Ka ten komu ka fla ma rapaz é ka talentozu pamo rapaz é xeiu di talentu xeiu di arti rapaz tudu ten arti ke kos memu rapaz ten arti kos memu rapaz tudu é talentozu tudu é bon na muzika memu ma batu i oji el batalha ku pregu pregu kontra ku kunpanheru pa sai la na palmareju pa sai la kes ta mora es tudu dos nton o palmareju ma la ta parse ma é palmareju zona mutu kasa mutu bunitu dimas o txada san antoniu o un o otu. É kes zona la. Nton, Heliu batalha ku pregu pregu kontra nga se kadja se pregu pregu sai para un xpirienti el batalha sai pa kunpra pon ba tenta di kusa rapaz kontra rapaz dja kumesa dja ku bruku ku bruku ku kunpanheru sa ntende rapaz dja kumesa dja ku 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 fight dja abo bu ta txeka la si ser ma di Heliu batalha ku pregu pregu é ka so musika. Rapaz ten algun kuza kontra kunpanheru pesoalmenti. Ô pregu pregu ta kontra ku batalha ta provoka batalha, ô batalha ta kontra ku pregu pregu ta provoka pregu pregu, ô un otu manu. Un des sta ta provoka kunpanheru. Pamodi? É ka un kuza kumun rapaz ki ten bifi dja pasa un anu, dos anu. Rapaz sima dja fika ku rexi kunpanheru, sima ki kume mudjer di kunpanheru nha manu. Ba ta ntende kusa é papu retu nha manu. Li si sin é sen filtru, mi ta da nha opinion. Será ki preu preu ku batalha dja dja konkista pikanha di kunpanheru? Dja namora pikanha di kunpanheru? Ki senpri es ta briga sima katxor ku gatu manu. Senpri ki es kontra é senpri prubléma. Sa ntende? I preu preu kantu odja batalha nka sa se medu o ke? Txiga abri live plum ta batalha nka sa kual é. Se susta tanbe ku preu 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 aves ta keda tiru é complication manu. Nton Kuzê ki batalha ku preu preu fla? Preu preu txiga abri si live dja logu dja fla no bu sta na live rapaz dja pega kunpanheru xapeu di preu preu dja kai pum kureu dja ben logu dja ben un kureu pum pum ta kore ta kore rapaz rapaz ka dexa di noe rapaz ka dexa di noe dja ten di rapaz la ka sta bunitu di rapaz la ka sta bunitu pamodi é un kuza ki rapaz la ten ki ta ten pa ten ki ta rizolve pamodi é un kuza ku tenpu pode ben kria txeu prubléma entri es dos ta ntende. I pode pasa alén di kel rixa la bai pa ladu más pesoal pamodi di batalha ku pregu pregu dja sta na ladu pesoal dimás Pré Di rapaz dja ka so múzika Di rapaz dja vira memu un kuza memu tristi lamentável. Ka nha mano, klaru ki ka sta normal, kuza la ka sta normal bro. Imajina, rapaz ta kontra kunpanheru mo kunbosu yo, rapaz mo kunbosu, rapaz sima kunbosu. Tudu bes ki es kontra kunpanheru, es ten ki pega na kunpanheru. Abo ta odja klaru ma kel-la é ka un kuza natural, bu sa ntende? Abo si é so bifi so di múzika ô so marketing, ya, rapaz ta tenta faze un marketing más saudável. Abo rapaz ta parti logu pa agreson, logu pa soku, logu pa da dinheru kel, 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 bu ta odja klaru dja ma é un kuza. disnisisáriu ki sta ta kontise entri es. Bu sta intende un kuza? I ami kuzê ki N ta fla ma nhos sabe kuzê ki nhos sta nel, nhos konsiensializa, nhos é dos jóven talentozu, nhos ten txeu fan ta riprizenta nhos, txeu fan ta odja nhos i N ta atxa ma es ka sta nen pinta kel un papel la, kel un papel lamentável, un papel tristi memu i kel batalha ku preu preu ten stadu ta protagoniza na redi sosial ma. Bo ta intende un kuza? Nada kontra el batalha, nada kontra pregu pregu. Mi si N ta manda-s mensaji kuma el batalha fla mi sta ben prununsia 6 ora tardi. Kuze ki pasa el ku pregu pregu? Un algu sta eradu entri es dos, mano. O un sa ta pruvoka kel otu, o kel otu sa ta pruvoka kel otu, o pregu pregu sa ta pruvoka el batalha, o el batalha sa ta pruvoka pregu pregu. Un un é sertu, mano. Pamodi rapaz sima ratu ku gatu, ma undi ki kontra kunpanheru dja briga, dja briga, dja briga, dja briga, dja. Mano, kuza nhos ten ki ta xinta pa nhos rizolve, mano. Nhos pode ka gosta di trabadju di kunpanheru, nhos pode ka gosta di pesoa di kunpanheru pesoal. Nhos tene ti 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 kunpanheru, ma nhos é omi, nhos rizolve parada, xintadu nhos rizolve sena, mano. É ka pa fika na rua ta briga sima kunbosa ku kunbosu ta briga tudu ora ki konta na rua ta briga. Sera ki é mudjer ki nhos ta djuntadu, rapaz? Ô será ki dinheru ki nhos ten djuntadu? Ô será ki kada un debe kel otu? Nhos paga kel otu nton. Se mudjer ki nhos ten di kunpanheru, nhos laka mexe mudjer di kada un, nha manu. Ei, manu, modi? Ami N ta da papu retu, mi pregu dja sai, batalha sai, mi ka ta ngorda nha boka, manu. Ba ta ntende? Ma sta feiu, sta feiu, sta feiu. Feiu é pa fla ma sta feiu. Ba ta ntende? Kuza sedu palmanhan, N plenu anu novu, N plenu Natal. Hélio batalha ku pregu pregu ta protagoniza un momentu inéditu, un momentu, repara, ami gosi gosi sa xa xa pa ke 15 algen ki sta li xa N propoi un dizafiu li si sen tudu produtor di box di Kabu Verdi nu promove un luta entri batalha ku pregu pregu nu ta pripara pregu pregu pamo batalha sta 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 manhaku sta manhaku. Dja si pega pregu pregu ya komplikadu ate batalha sa ta trena pregu pregu si magrinhu si batalha pega ya komplikadu pregu si batalha pega gosi ya pa futi futi ya ya komplikadu ten ki ta trena un bokadu nton nu ta pripara un luta entri batalha ku pregu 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 ta pripara na ses tempu e ta alimenta ben e ta kore e ta trena e ta larga vibe e ta larga minis txeu e ta larga bebe e ta trena. Pa e ba konbate el ku batalha. La si si ken ki ganha ta rispeta kunpanheru. Ô ganha ô ka perde, dja rispeta kunpanheru. Ba ta ntende kuza. É kel-la. Nhos bati kunpanheru soku na rostu, tudu ta rezolve. Se mudjer di kunpanheru ki nhos sa ta konkista, nhos para di konkista. E, manu, e imajina dos artista, dos di referensia muzikalmenti, dos joven brilhantis na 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 merkadu kabuverdianu, rekonhesidu pa ses talentu, pa ses arti. Nton, kuse ki kuse ki sta dentu el batalha ku pregu pregu ki públiku ka sabe? Pa mi kel-la ki N kre sabe, pamodi ten algu la. Ki ka di konhisimentu di públiku, má ten algu ki públiku ka sabe é kusé ki a ta pasa. Pamodi si é un kuza ki é sodável, ti ka txiga pa kel ala, sénas dja rizolveba. Mas, bu ta odja ma sénas inda ten más kuza pa tras ki nen nos nu ka da kónta. Ten kuza, ten kuza pa tras ki nu ka da kónta inda, mano. Ten, mano. Algen ka ta briga atoa, mano. Ei, algen ka ta diskuti atoa, algen ka ta konta na rua ku kunpanheru. Pa sa ta boi na kunpanheru mo galu ku galu si mo ta boi na kunpanheru atoa algun kusa bo galu ki ta boi ku kel otu galu pamodi é koza di galinha ba ta tene kusa kel é nha opinion pregu pregu ku batata sa ta briga ku kunpanheru pur koza di otu kusa o raiba di es es ten ki rixa la di senpri ki pregu pregu rinka pistola pa batalha ke ki ta fladu ma rinka la batalha kel kusa ka ingulil tanbe e fika ku raiba e kre pega pregu pregu e pega e pega pregu pregu ba ta ntende un kusa. É kela ma Zé Mano nhos larga disso ma nhos é tudo grandi nhos larga disso nhos conversa si nhos kre luta ami propi nta organiza um evento um luta li na Portugal ou undi ki for pa nhos moi nhos ta sota kumpanhero soku na rostu soku na rostu bu dipos nu ta torna fika tudo amigo e dipos nu ta tra nos propi conclusão e dipos nhos ta fika tudo broda e dipos nhos ta faze um som djunto. Pamodi di Eliu batalha ku pregu pregu, nhos pode atxa ma é kumu, má kel kuza la pode da fika más sériu, irmon. Pode fika más sériu. Monti algen sta ta toma-l na trósa, mi ti Antóniu sta toma-l na trósa, pamodi kuza la ka sta bunitu nau. Sta feiu pa es dôs. Pamodi, rapás, es ten un públiku a difende, es ten un kauza a difende, es ten pesoas ki ta sigi-s, es ten pesoas ki ta konsumi ses trabadju, es ten pesoas ki ta spedja na es. Bota pé, pa tudu óra es sta na kel lalainha li. Di paiaiá di agreson ku kunpanheru é feiu ma ba ta ntende. Ami N ta atxa ma kel-la é ka sô ma é ka sô múzika bu ta ntende. Pode ser tanbe pamodi ten monti parti di mundu ki ki sénas di múzika dja kaba pa parti pa pa violénsia gravi mésmu até. Mi N ta atxa ma di Hélio Batalha ku Prego Prego sertamenti é ka sô algu muzikal, é un kuza ki dja ba pa pesoalmenti sa ta fri ego di kada un, sa ta mexe ku ego di kada un, sa ta mexe ku ego di prego prego, sa ta mexe ku ego di Hélio Batalha y kel kuza la ta ben torna un kuza gravi, bu sa ntende? Pamodi na kes kuza la pode orijina un kuza ki nen nos nu ka ta spera, pode ben orijina un un fatalidadi, un senas gravi, bu sa ntende? Ki nen nos nu ka ta kre pa kontise pamodi é konplikadu, ma si tudu bes sa ta konta, sa ta briga, bo kalker dia bu ka sabe kuse ki ta da. Ma nu kumenta bu sabe kuse ki sa ta pasa la no é kual é. Abo kalker dia bu ka sabe kuse ki ta da. Bu sa ntende? Na tantu kes violensia ke sa ta faze kunpanheru la kontra vida di kunpanheru, es pode kontra un dos dia, tudu dos tene alkol na korpu, tudu es tudu sta na ses mau dia, pode kontise algu trajiku, trajiku, bu ta ntende? Kuza é kela ki nu ten ki tenta rizolve pamodi é konplikadu mano. Bu ta bai dos joven ta kontra kunpanheru, ta briga pamodi múzika ô pamodi kel-li ô pamodi kel-la. Kel-la é ka sô múzika, família. Nhos ta ben da kónta dipôs ma kel-la é ka sô múzika. Ten algun kuza pur trás disu, ma ten ki ten, ma abo mi ku bo dja nu briga, dja nu bifi na, dja nu bifa na múzika, dja nu fala ku kunpanheru, dja nu rizolve, dja tenta pasa kel anu, kel anu dja da, kel ténpu dja pasa. Inda kel séna, kel siklu ta kumesa ta ripiti tudu bês ki nu konta nu ten ki ta agridi kunpanheru, é ka un kuza sodável, manu, é un kuza ki dja pasa pa ladu memu, ladu memu, ladu sintimental, sa ta fri la na ego memu, sa ta fri, sa ta due la na petu, manu. Hélio Batalha, pregu pregu, kuza ka sta sertu, sta eradu. Nu ka sabe kuzê ki sa ta pasa pa tras di isu, mas ten algu más sériu inda ki públiku ka ten konhisimentu, ki públiku ta pasa ben ten konhisimentu oji ku prununsiamentu di Hélio Batalha i tanbe nu ta spera prununsiamentu di MC Pregu Pregu, ex Pregu Pregu, Bebs Du, nu ta spera pa ses prununsiamentu pa nu sabe kuse ki sta ta pasa realmenti au fundu i entri es dos artista kabuverdianu. I tanbe. Nu krê sabe kuzê ki leba nhos agridi kunpanheru primeru. Se pregu pregu ki provokau batalha, si bo ki provoka pregu pregu ô bo ki diriji palavra pa pregu pregu ô pregu pregu ki diriji palavra pa bo. Abo si nhos kontra na rua, si nhos ka ta da ku kunpanheru é sô disfarsa, pasa, ba se kaminhu. Un ka ta provoka kunpanheru ô un ta kada un ta sigi se vida. Sa ntende? Alvês, alvês nen é ka ladu muzikal, alvês pode ser ladu damas. Pode ser ladu amigus ta txutxusi kunpanheru, ta fla kel-li fla kel-li, kel-li ta fla kel otu, ata ta poi roda konfuzon, nu ka sabe rialmenti é u-ke. Pamodi ten kuza ki é públiku ka sa ta sabe u-ke. Mi si N sabe N ta fla papu retu, mi si N sabe kuzê N ta fla-l sen. Ami so N sabe kuzê ki nhos pode konta ku mi N ta fla. N ta fla, Ee, pamodi mudjer, ô pamodi kel-li, ô pamodi kel-la, kel-li sta provoka kel-li, kel-li sta provoka kel otu. Ami N ta papia papu retu, N ta da fala ba te. So ki mi kel kuza li inda kel konhisimentu li inda N ka tivi ba te. Ma si N bai ti ki N tivi kel konhisimentu li N ta traze bu sa ntende? Nhos fika ligadu pamodi senas li kada dia mas sa ta fika mas konplikadu. Kada dia sa ta fika mas tristi. Ba te. I é un sena txeu konplikadu lamentavel menu. Dja é konplikadu mano. I kuse ki nu ta fala mas, N ta kridita ma kes otus joven li mes ta konsiensializa, mes ta odja kuse ki sa ta pasa realmenti entri es dos, pamodi sa ta fika kada vez mas gastativu mano. I bifi na miu na múzika é saudável até un sertus pontu, é saudável até un sertus pontu, mas. Undi ki dja nhos odja ma sa ta parti pa agreson, sa ta parti pa pa briga mesmu, soku ta bai ta ben kel-li kel otu dja sa ta fika un séna dja ki é ka saudável mesmu, ta ntende un kuza? É un kuza ki sa ta fika dja tristi, pamodi ami dja N ta atxa komu tristi, pamodi rapaz é tudu es es é talentozu, es super talentozu mesmu, rapaz ten granda flow, ta fase grandes trabadju i é kel-la mano. N ka ta kre odja kel kuza la ta kontise entri es dos artista ma bif é bom bu ta ganha engajamentu pa tudu ladu tudu senas ta kontise bu ntende tudu senas ta da sertu i mas ten un sertus di bif ki ta pasa pa un ladu mesmu pesoal mesmu ate ta fika tristi bu ntende ta fika kada vez mas konplikadu suporta es sena mano. Ya mano yo, es ka pode ser na beef ma bu sa ta odja ma sena di batalha ku prego prego é ka sena musical mano, é un sena pesoal mano, é un sena pesoal, dja torna pesoal mesmo, é ka so musical. Se era so musical dja resolveba, pamodi rapaz ten kada un ten ses vertenti diferenti, ten stilu di flow diferenti i bu ta odja ma senas di batalha ku prego prego ma é ka un kuza dja ki sa ta ki sa ta ki sa ta kaba gosi mano. É un kuza ki más tardi pode kaba en prubléma más gravi, en agreson más gravi. Você ntende? É kel-la ki txeu algen ka sa ta odja kel séna la, má é un séna ki sa ta kontise ki mutu algen ka sa ta nxerga rialmenti. Má si pesoas ben odja kuzê ki sa ta pasa entri el la, bu ta bu ta fla, Yow, séna la ku ténpu pode ben torna un kuza mutu más gravi. Você ntende? É kel-la ki monti algen ka sa ta nota. Você ntende? Pesoas ka sa ta nota ma kel kuza la pode ben torna un kuza. Más gravísimu, más gravi. Kel-la ki people ka sa ta nota, mas e se ki nu ta faze é fla rapaz pa es konsiensializa, pa es odja kuse ki es sa ta faze di ses vida. Ma kel séna la ka ten ninhun kontributu pa es da, e kada vez más negatividadi ki es ta traze pa ses trabadju, pa ses trampu. Mano, es briga di novu sim, rapaz kontra la na Palmareju la rapaz kumesa ta agridi kunpanheru, ya mano. Rapaz agridi kunpanheru oji mesmu, rapaz agridi kunpanheru feiu, ma rapaz briga di novu otra bes, mano. Rapaz kontra kunpanheru ta na briga, ya brother. É ka mintira nau, sa sa na tudu portal, sa na tudu notisia, bai la na pajina di Batalha, xa-m xa djobe li sin sin ta pui. El Batalha fla pronunsiamentu sobri pregu pregu mas tardi, ba ta es sena ki sa ta torna kada vez mas. Sa ta torna kada vez más xatu até é kel-la ma pregu pregu ka riba tal ta agridi kunpanheru sin ma nhos atxa ma é un kuza normal ta pasa kontra kunpanheru ta briga mo katxer ku gatu oia li. El nta poi na tela bu ta odja Pronunciamento sobre prego prego 7 hora tarde bu ntende Prego ba ta ben pronuncia sobre prego prego 7 hora tarde tarde Assunto prego 18 hora esclarecimento Ba ta ben esclarecimento bu ntende N ka sabe se na un live o ke un hora atrás Bu ntende ki batalha sa ta ben pronuncia bu ntende Ke ben ke ben fla kel pronunciamento sobre prego prego. So ki pregu pregu inda ka fla nada sobri batalha. Pregu pregu ka pronunsia, ka nada, ka poi nada, sta li so un post, nada e ka fla sobri batalha. Ba ta ntende? É un kuza lamentavel, tristimenti. Ba ta rapaz, ami na nha opinion, rapaz sa ta briga mudjer. Na nha na nha humilde opinion, ami nha ka da nha opinion, kada un ta da se opinion. Rapaz sa ta briga txeu, é mudjer ki rapaz sa ta briga. Sa ntende? Ô algun kuza ki ki ka fila dretu, ô dinheru envolvidu dinheru, ô alguma kuza. Omi ta briga dos kuza, ma mudjer, dinheru. Omi senpri ta briga mudjer, dinheru, kel dos kuza la. Sa ntende? Ô é mudjer, ô é dinheru. É kel 2 kuza li família. Nu ta fika pa kel live li pa li nu ta kontra na prósimu vídiu. Nu ta ben konta tardi, ben odja kuzê ki batalha sa ta fala sobri preu preu, kuzê ki rezulta tudu es prubléma. N ka sa si ta txan li ta tardi Kabu Verdi ki óra di Purtugal, ma txan la jináziu, ma N ta tra kel ténpu pa N sisti kel live, pa N sisti kuzê ki sa ta pasa, pa ben traze pa nhos li na kanal. Nhos fika ligadu, kel li Punga MC fika nu spika más un bês el batalha ku pregu pregu. Protagoniza un momentu di pâniku entri kunpanheru. Rapás pega sin pamodi xapéu di pregu pregu kai, pregu pregu ka kunfia panha xapéu purki si el panha batalha pode bafa-l tanbê, ta da é prubléma rixu. Nton, nhos fika ligadu, kel-li nhos manda pa un MC, nu ta kontra na prósimu vídiu. Nu sta na 21 minutu li inda, inda N ka kume, N sta ben kume, nu ta txeka na prósimus kapítulu kuzê ki ta da entri pregu pregu, el i batalha. Rapaz dja tonda briga. N ka sabe kuse ki sta pasa entri es, mas sertamenti es sa ta briga algun mudjer la di praia.